Gimana nih ya? Aduh, kamu sabar ya burung. Aku akan berusaha. Biar aku doa dulu ya, biar bisa dicabut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana waqina adzabannar. Aduh, kok malah doa mau makan sih? Aduh. Wah, justru durinya malah bisa lepas. Berkat doa mau makan ini. Terima kasih Allah. Iya, sabar. Makanya kalau lari itu lihat jalan. Satu persatu durinya sudah mulai lepas. Alhamdulillah, semuanya sudah lepas.